antan ki Premie Minis, linn fer enn foste, enn fer inakseptab. Mem zafer dan ka de seki mo ti deklare lor lasezi de ladrog o kwin mir. Rapel ki mo ti dir, mo ti vinn dir, se enn mizansenn koumsa, li pa akseptab. Li klerman ti filme depi elikopter. Se pa pir si se lapolis ki'nn filme, lapolis ki'nn donn sa Ion News, mo'nn bliye toultan, mo'nn bliye si pa Ion News oubien Defi, Defi oubien toulede, me antouka, li ankor pir. Si se lelikopter lapolis, se bann ofisie de polis, de aksion ki filme, apre donn sa pou fer enn mizansenn. Se seki mo ti dir, mwa. E li klerman inakseptab. Se pa rol ADSU, se pa rol lapolis de fer bann simagri koumsa. Li ti bien organize, mizansenn. Sa kou la, ki, antan ki Premie Minis, e manier mo ekout li, koumadir li krwar, se pa enn ayou ki pe fouy li dan trou, se pa kwa. Li vinn dir ki mo'nn dir, ki li ki'nn organiz sa trwa dimoun la, li ki'nn organiz ladrog la, sipoze mwa ki'nn dir sa. Anfin, enn ridikil, vreman. Mem kan mo ekout li, mo gagn linpresion li krwar. Dimoun pe viv literalman dan enn antiz, dan enn repetision. Me pli sinp, li pa sa kantite konplike la. Pran le mezir neseser dirzans la, SNN Toubro, Wastewater Authority, CWA, gouvernman dan son ansanm, ikonpri Nando Bodha, pran bann mezir neseser dirzans, toutswit. De fason a se ki sa pa renouvle. La, mo trouve ki zot anonse ki pou fer enn diversion de sesi, enn diversion de sela. E mo trouve Bodha inn pran enn risk, inn vinn dir, disi 2 semenn, tou fini, sa bann debordman la, une chose du passé. Me nou deza tande sa, parski nou pe ariv lor sink bann ane de sa gouvernman la, e touzour pa ankor fini travo lor Terre Rouge Verdun. Kanta Ring Road, kouma nou pa koze mem. Donk, enough is enough, kouma dir koze la. Fode pran bann mezir neseser pou ki sa pa renouvle, ni a Rose Hill, ni ki sa pa arive ayer.